Karbi Anglong atok ano pen Bithung Rengthama constituency ke karjap thirthip lapen khei aphan nepran tame nevi tame chipiji lapen nedet nekhei ajoine komatne komatne lirlir lorlor se rup pen nangpadok aphan sita kroikre pu angthek ke Bithung helo. Bithung Rengthama constituency. Dak neli ilitum nangtum aphan nangkarjap kehai Bikram Hanse setame alangli hem akesa. Ko-an keso atum theklong hur ke di. Lapu-an akeso, lapu-an akeso keboi setame alangli aphi chiru re arjap thip, alangliphan setame arnisi apor ha Dimasa Club along itum poho pen choarvak longlo. Itum khei aphan, der aphan pu lapu-an thirthip karjap thek apot. Lapen neli abatai tin ta Bithung Rengthama constituency along abangphu bangphi tonglo putang nangtum aphan nangkardom thu kiti neli. Nangkardom thu kiti abang ke lahelo. Nanglitum helo, ning nangpathe atumlo. Jonghe akesung kepoi le do thomkep seta, arve tomon herai le do seta, ingsuar hang le do seta, itum ington nangne, chesong pik nangji puke nanglitum helo. Lasi, non aphan kedamji lang amen setame, nanglitum labangso aning angphi abang ke chevari, nanglitum non ateng koson ma kachesong la mut chedong prap pen labangso kemang chunche tik abang ke itum ington nangne. Chok ma? Lahelo. Lasi dak se rup itum aphan tangka maha lirlir lorlor pen nangpadok dopiklo, sitame dak nelitum along nangkarjapi asong japo pen kechenglo, angdeng tin alonglo. Komatne ke ha rong rong angno, 203 la envelope along thap krai pok lo ta dengde ke di. Theklonglo. Lason si komatne dak constituency a president a secretary pen asong japo asong japi pen kechenglo, ha PS amei pu achun bang atum aphan ta nangsi 200 pen lapu kapadok kapalangji aphan bor-ilo setame jok ta kroidunde. Lahelo. Lasi chorolo kapadok aphan do-an aphan ta nanglitum ning nangpathe pon thek apot. Lapen isi alam abang ilitum ning chipi nang abang lahelo. Jongsi aphrang karjap abang thirthe, jongsi leadership meme, jongsi arong thordak, mutangte athir thordakpo, lapen aphi kedun atum ta chokchedetpo, parlin parloji. Kosonlo, neli angthek pakangpo. Nanglitum dak Bithung Rengthama constituency arlo, inut Teron asangho dolo, neli amen parlo nelo. Alangli dak APHLC asong along kedopik ahut abang ke, dak meeting pine kedo ahut, dak mei nangpidun daklo putangte labangso Teron asangho ke ingsamjin, lason keklem nangne, lason viri pu kapadok kapalang dolo abanglo. Halabangso Teron asangho. Setame, arnisi arni, dak nanglitum, itum a CEM akehai Tuliram Ronghang, alangliphan pher ha padok palang pen BJP along pondetlo, hala kepon arni amatsi aning angthin laphak. Kosonlo, aphrang arni APHLC asong along kedo tik abang ke chingki mesen, alam ingsamjin, ha aphi BJP along kedun pen, CEM Tuliram Ronghang akehai along kedun pen abang ke, ha aphi kemanthu abang ke, APHLC asong atum a meeting along atar oidun longlo ke. Atar ke-oidun, kethe ke-adun keklem rong. Lahelo dolo atum. Arong thordak te, aphi thordak te. Hala, Tuliram Ronghang akehai, alangli keposon ma aning keheno. Hala, alangli aphi kedun atum aphan ta lason aning angthin si thap rong. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi dolo atum, rap atum, ilitum, komat aphansi itum songjapo, songjapi pu kachehok ma, komat aphansi itum leader pu kachematha ma, hala abang ke itum ingsir ingchaplap, ingkrunglap pensi itum nangpin menangji labang ke. Lasi kevangji arni an abang ke, lapuson aning angthin keheno, rat aphan kachechok kachetheng atovar kejapon, kether kehap kejapon asong japo along abang ke, Karbi Anglong arat sitame aphi dundelo mate kroikrelo pusi neli ahin pen abang ke ning thelo. Lapen non adunthu alam abang ke, sangprot kipi avo, emek nangkangthokpo abang ke pini arni Karbi Anglong along ke, rat det do-an sitame, mek hini, eno hini pen ke theklong hurlo, arjulong hurlo. Sukhanjan pu ha Inghan Adong constituency arlo. Dak Karbi Anglong pen hala keche kebe atum dak beha bepar mate chojor cholan ke klem, keklemji aron ave. Alanglitum aphan license ke ingthan nangji pu aron dokok apotsi alanglitum officer atum aphan ha Sukhanjan along toilo damlo. Haladak abang ke bang keche kebe akular along a-license kave atum aphan ke kangkirji aphan bor-idamlo, lapen license kave atum aphan ta license ke-apply thuji aphan pudamlo, abangke thenghu saphurphur. Theklonglo ke dia video. Thenghu saphurphur. Ilitum methang alongri arlo si ilitum si ereng keso pu. Kechak dun ilitum. Ehem atikup arlo, ehem angdeng nangluchok si ephan nangkesap pu chechak dun ilitum. Don atum, rap atum, hini mini kangjang non. Haladak ke Karbi Anglong arlo lang. Seta pini arni abangke iliphan nangkechong nangkecheng nangketheng halabangso aning angthin konat pensi kevang la. Konat penlo. Athe abangke haladak ke ilitum aphai ke ing-arpi kangjanglo. Lahelo, Bokajan mate Inghan adong along nangtum damnon. Nangtum dam pen hithi angbong arjap lungan aposter pingchen pen arvi ar-e, nihang niret nimo chelang thailo. Haladak ke emethang arat komane pini pitok ilep, komane chorobor, chilep ke theklonglelo dak ke. Lahelo pini Karbi Anglong, Karbi Anglong nangkeman ke pini lahelo. APHLC asong atum ningkan 2016 aningkan pen bang keche kebi amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu kaningje athe ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat, pini Karbi Anglong arat amek chingpu nangpo labang. Ha, arni ke-ong pen kipu, bang aphan amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu. Dak Bithung constituency arlo sitame lalok si kethanlo. Setame ajahak kejapon kechokche atum ajoine, lapen ajahak aning keheno ajoine abangke, labang keche kebi amen ingthan nangji pu atum si nangchokdunlo, nangthengdunlo, nangtherdunlo, amei nangpidunlo. Neli pini arjui, APHLC amei kipi atum pini arni hadak Sukhan along duntha. Hadak duntha. La emethang akhei aphan, lam keme, lun keme kethan aphan, ther chok hap chok abangke chokche. Haladak itum akote itum hadak kesung keboi duritha. Jongsi lapu-an kangtang kangsak lapu-an jongsi chepaklangji, lapu-an jongsi katengkai chepaklangji putangte khei kesung along arjap tha neli puji pu abangke. Komatne arta kave osomar aphan arde thapthap ingdoi lak lak kejok kathek kedi. Jok kathek. Seta halaso kethek aphan ke jok nangthekpiklo puro tang dui ma laho. Hala ke puhunar bang avelo lake. Komatne aso aphan thenglang lang ingdoi lak lak bang kali avelo. Jok ke lake inghon bang avelo. Lasi lake isi angbong, me isi angbong, e-ong ebi isi angbong, kachether kachehap thek chor abangke lake ali avelo. Neli puji pu abangke. Lapen non dak APHLC asong atum keklem BJP asong heno, Congress asong heno, lapen kaprek kaprek asong heno pu abangke methang ke isi bi isi angbong chelang isi let nangpo aphan kali ti labangke. Karbi arat lapen Inglong asor atum chini pame ning solam. Labangso asong akemang ke Karbi Anglong ke tribal area lo pu apot, Karbi Anglong ke Inglong aso ahavar lo pu apot, Inglong aso aphan si panlongvetlo, dak Karbi Anglong arlo kopima kedo theng ehong pen kechenglo, longme phak ke barlo jangsu kedo pen kechenglo, koila pen kechenglo, voreng avasa pen kechenglo, vote kejok ajakong pen kechenglo, election kethur ajakong pen kechenglo, kopima dak kedo-an, luchi lucha an ta lake Karbi pen Inglong aso apharman lo. Laphan si kachesong, laphan si kachesong, akaprek aphan kali, khei isi me isi angbong chephong-i nangpo aphan kali. Lasi pini arni Karbi Anglong lapu-an kesung lo, non dak bang keche kebi atum aphan ekechok eketheng, lapen kedamtang alam neli phu ingtung dak Phelangpi mate Kheroni Chariali pu dak tovar kok phli along. Tovar kok phli along kedamtang arni KSA asongja atum Karbi Anglong kangkir arni alangtum kangkir damji aphan bor-i do amat, haladak abangke Apache amotor bike pensi kedam amat haladak kedo akeche kebi atum motor gari thengpi lamlam det. Chetheklong hurlo. Pi apotlo, athema dak Phelangpi mate Kopili constituency ke bang kachir abangke second Bihar pu. Kali ma kalang?